بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب العارفين، أنارها بنور الهدى واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه وذريته الطيبين، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada saat ini mengumpulkan kita di tempat majelis zikir dan ta'lim ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengumpulkan kita dalam kebaikan dan takwa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat dan zuriat beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثالثة عشر من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري: كيف يشرق قلب صور الأكوان منطبعة في مرآته، أم كيف يرحل إلى الله وهو مكبل بشهواته، أم كيف يطمع أن يدخل حضرة الله وهو لم يتطهر من جنابة غفلاته، أم كيف يرجو أن يفهم دقائق الأسرار وهو لم يتب من هفواته. Hikmah yang ke-13 dari Al-Hikamil Athaiyah. Berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari, "كيف يشرق قلب؟" Bagaimana bercahaya hati? Bagaimana bercahaya hati? صور الأكوان منطبعة في مرآته. Sedangkan rupa-rupa, sedangkan gambar-gambar makhluk ini tetap dan tampak di cermin hati itu. أم كيف يرحل إلى الله، atau bagaimanakah dia bisa berangkat kepada Allah? وهو مكبل بشهواته، sedangkan dia diikat dengan syahwat-syahwatnya. أم كيف يطمع أن يدخل حضرة الله، atau bagaimanakah dia ingin masuk ke hadirat Allah? وهو لم يتطهر من جنابة غفلاته، sedangkan dia belum bersuci dari junub kelingahannya. أم كيف يرجو، atau bagaimanakah dia mengharap, أن يفهم دقائق الأسرار، bahwa dia mempaham ilmu-ilmu rahasia, وهو لم يتب، sedangkan dia belum tubat, من هفواته، daripada kesalahan-kesalahannya. Para muhibbin rahimakumullah, di dalam hikmah yang ke-13 ini, pengarang menyebutkan empat pasal. Kita bahas pasal-pasal tersebut satu persatu. Yang pertama, pasalnya adalah kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atih. Bagaimana hati itu bisa bercahaya, sedangkan gambar-gambar makhluk ini tetap dan nampak di cermin hatinya. Maksudnya adalah, la yusyriqu qalbun, tidak bercahaya itu hati, tidak terang itu hati, binuril Islam wal iman wal ihsan, dengan cahaya Islam dan iman dan ihsan. Wa huwa muta'alliqun wa masyghufun bid dunyal ajilah, sedang hati itu bergantung dan mabuk cinta dengan dunia yang segera ini. Nah. Jadi ta'ajjub kaifa di situ artinya nafi. Nafi itu artinya tidak. Artinya hati kita ini kada mau terang, kada mau menerima cahaya Islam, iman dan ihsan, selama hati kita ini masih tertutup dengan gambar-gambar makhluk ini. Artinya selama hati kita ini masih mencintai dunia ini, maka cahaya Islam kada bisa masuk ke dalam hati. Cahaya iman kada bisa menerangi hati. Apalagi cahaya ihsan kada akan bisa menerangi hati. Karena hati kita ini tertutup, terdinding dengan gambar-gambar dunia yang segera ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Artinya, kita mencintai dunia. Mencintai dunia ini menguasai hati kita. Arahan-arahan Islam kada tambus. Petunjuk-petunjuk iman kada mampan. Petunjuk-petunjuk ihsan apalagi. Karena apa? Karena terdinding hati kita ini dengan banyaknya rancangan-rancangan, banyaknya ingatan, pikiran-pikiran yang bersangkutan dengan duniawi. Kita ambil contoh, orang yang cinta dengan dunia. Karena kecintaannya kepada dunia ini, sudah kada memperdulikan lagi halal haram. Nah, dinasihati dengan hukum-hukum Islam, iman, ihsan, kada mampan. Kenapa? Karena hatinya ini sudah dipenuhi oleh gambar-gambar duniawi. Nang kaya caramin, caramin. Nah, caramin tu tatutup. Maka cahaya itu kada masuk. Tertutup oleh satu dinding. Apa yang mendinding? Kecintaan kita kepada dunia yang segera ini. Nah, itu yang dimaksud dengan kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atih. Tidak bisa hati itu terang, tidak bisa hati itu bercahaya dengan petunjuk Islam, iman, dan ihsan apabila hati kita ini mabuk cinta dengan duniawi. Nang kaya urang mencintai seseorang. Dinasihati kan jangan lawan itu, tu kada baik, sia-sia petunjuk kita nini. Ikam jangan lawan itu, para cari nang lain aja, kada usah lawan itu. Tu orangnya kaini, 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 kaini. Saribu nasihat kada mampan. Lawan itu tu pang sudah ditujunya. Kanapa? Karena inya masygub, sudah mabuk cinta dengan itu. Nah, demikian halnya orang yang cinta kepada dunia lebih dahsyat daripada itu. Dia mengejar duniawi, petunjuk apapun yang diberikan kepadanya kada mampan. Sintar nang kayapa ja tarangnya kada kawa tambus, karena ketebalan dinding dunia yang mendinding hatinya daripada petunjuk itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Karena hatinya itu sudah mabuk cinta kepada dunia ini, sedangkan kecintaan kepada dunia itu merupakan sumber segala dosa, sumber segala kesalahan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Nah, inilah yang menyebabkan hati itu berkarat. Berkarat, betagar ja kita. Karena kebanyakan dosa yang ditimbulkan akibat dia mencintai dunia yang melampau batas itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid." Bahwasanya hati itu mau berkarat. Hati itu mau betagar sebagaimana berkaratnya besi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda idza akhta'a khati'ah nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda, fa in naza'a wastaghfara saqulat." Ujar Nabi kita, sesungguhnya hamba itu bila mana berbuat satu dosa, satu dosa, maka hatinya itu diberi satu titik hitam. Satu dosa, hatinya diberi satu titik hitam. Dua dosa, dua titik hitam. Tiga dosa, tiga titik hitam. Fa in naza'a wastaghfara, jika dia berhenti melakukan dosa dan dia minta ampun kepada Allah, saqulat, maka hati itu kembali bersinar, hati itu kembali terang, hati itu kembali bersih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in masqalah wa masqalatul qulub zikrullah." Tiap-tiap sesuatu itu, ujar Nabi, ada alat yang membersihkan. Kaya hampalas tu alat untuk membersihkan. Nang kaya sikat, alat membersihkan. Nah, wa masqalatul qulub, pembersih, pengkilat hati, zikrullah, adalah zikir kepada Allah. Fal qalbus sadi la budda minat taubat wa kasrati zikir, maka hati yang berkarat, hati yang betagar itu tidak boleh tidak daripada tobat dan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Barangkali kita belum menyadari, karena kita belum tahu tanda-tandanya. Barangkali kita belum sadar, apakah kita ini termasuk orang yang hatinya itu dipenuhi dengan gambar-gambar dunia, atau hatinya itu orang yang hatinya itu diterangi oleh cahaya Islam, iman, dan ihsan. Nah, kita periksa hati kita, kita kontrol diri kita, apakah hati kita ini bercahaya dengan cahaya Islam, iman, dan ihsan, atau di hati kita ini hanya tampak gambar-gambar duniawi. Nah, para ulama, pendahulu-pendahulu kita yang saleh, mereka menjelaskan tentang tanda, alamat orang-orang yang hatinya itu dipenuhi dengan duniawi. Alamat hati yang tidak bisa ditembus oleh cahaya Islam dan iman. Nah, Nah, yang pertama, ya'taqidu annal asbab yu'atsiru ma'allah. Ini tanda orang yang hatinya gelap, yang kada kawa ditembus ulih sinar iman. Orang yang mengiktikadkan bahwa sebab itu memberi bekas beserta Allah. Dalam hatinya nih, dalam hatinya nih sebab itu menentukan. Bujur ai Allah samuaan. Tapi mun kada bacari, kawalah makan. Nah, contohnya. Ini contoh orang yang mengiktikadkan sebab menentukan, memberi bekas beserta Allah. Bujur ai Tuhan nang maampihakan garing, mun kada baubat maulah ampih. Nah. Bujur ai nang manganyangakan itu Tuhan, mun kada makan maulah kanyang. Bila hati kita mengiktikadkan seperti itu, berarti kita ini mengiktikadkan sebab itu memberi bekas. Para muhibbin rahimakumullah. Allah Ta'ala memerintahkan kita untuk bersebab. Itu perintah. Allah memerintahkan kita untuk bersebab. Bausaha, baubat, makan. Itu dalam Quran ada semuaan perintahnya. Tetapi jangan sampai sebab itu disamakan dengan musabbib, dengan Allah. Cari ja sebab, Tuhan kada melarang. Cari ja makanan, cari ja ubat-ubatan, cari ja usaha. Tuhan bahkan menyuruh. Tapi ingat bahwa itu sebab adalah tidak menentukan apa-apa. Yang memberi bekas itu Allah. Nah, kalau kita ditakuni, bisakah kanyang tanpa makan? Bisa. Bisakah sembuh kada baubat? Bisa. Bisakah sugih kada bausaha? Bisa. Bila kita mengiktikadkan di hati, mun kada makan maulah kanyang, kada mau. Nah, itu iktikad nang salah. Itu menunjukkan bahwa hatinya gelap, hatinya berkarat. Jadi nang sebab kita iktikadkan sebab, nang musabbib Allah iktikadkan Allah. Kedua-duanya ini dicari, tapi ada tingkatan-tingkatannya. Nang sebab jangan disamakan dengan musabbib. Mun kaitu paraya ai bausaha, kadanya kaitu maksudnya. Mun kaitu paraya bamakanan. Nah, Allah menyuruh makan, Allah nyuruh bausaha, tapi Allah melarang kita mengiktikadkan makanan itu nang manganyangi. Itu haja nang dilarang Tuhan. Tuhan menyuruh baubat, tapi Allah melarang kita mengiktikadkan ubat itu yang menyembuhkan. Ayo ja baubat. Nah, pertama, tanda orang yang hatinya berkarat adalah dia mengiktikadkan bahwa sebab itu memberi bekas beserta Allah. Yang kedua, tandanya orang yang hati berkarat, la yakhafu fima aw'adahu Allah ta'ala bin nar awil azab awil la'nah. Dia tidak takut pada sesuatu yang diancam oleh Allah dengan neraka atau azab atau laknat. Dia kada takut. Jar Tuhan, ikam jangan berzina. Zina itu azabnya pedih. Masih haja mau melakukan. Nah, kada takutan. Ujar Tuhan, ikam jangan mendekati zina. Ujar Tuhan, ikam jangan melakukan riba, karena bila ikam riba itu, ikam bemusuh lawan aku. Tatap inya riba. Kadada takutan. Nah, ini tandanya hati itu sudah masygub bid dunyal ajilah. Jar Tuhan, jangan melakukan ini, ikam dilaknat kena. Tahu ai dah, rancak ai mendangar. Mendangar di ceramah, di TV, di radio, di mana-mana mendangar ini jangan nih dilaknat, tatap aja digawi. Nah, ini hatinya sudah kada kawa ditembus lagi oleh cahaya, oleh cahaya iman, Islam dan ihsan. Yang ketiga, la yarju fima wa'adahu Allah Ta'ala minal jannah awir ridwan. Dia tidak mengharap, tidak tergiur dengan janji-janji Allah daripada surga dan keridhaan. Kada tergiur. Jar Tuhan, ikam laksanakan ini, balasannya surga, bidadari 1000 urang. Kadada beliur-liur. Nah, kadada handak, kadada baminat, kadada, kada menyambut. Nah, hati ini kada menyambut. Berarti hati kita tertutup. Al-Quran mengatakan, hadis Rasul mengatakan, baca ini, nah, baca ini, surah ini baca tiap malam. Tumat haja membacanya. Bila ikam baca surah itu, ikam kena mati ke surga, dirabutakan bidadari. Ada tabaca-baca. Nah, bila kaitu kita, berarti hati kita ini rusak. Hati kita rusak. Yang keempat, la yantafi'u bil ilm, kada kawa maambil manfaat lawan ilmu. Mangaji ai, turun ai tiap kali pengajian, parajinnya lagi. Tapi kalakuan tatap kada berubah-ubah. Nang riba masih riba, nang katuju bazina masih katuju bazina, nang katuju minum arak masih minum arak, nang katuju membuka aurat masih membuka aurat. Padahal turun tarus ke pengajian parajinnya. La yantafi'u bi ilmih, kada kawa maambil manfaat dengan ilmu. Berarti hatinya itu kada kawa ditembus oleh ilmu. Kanapa? Terdinding oleh kecintaannya kepada selain Allah. Yang kelima, la yantafi'u bi mukhalatatis salihin. Kadada maambil manfaat dengan bakawan, bagabung lawan orang saleh. Kakawanan ini orang-orang alim, kawanan tuan guru, ke situ kamari. Tapi tatap kalakuan. Bila jauh pada tuan guru, iya sudah. Bapakaiannya, pamandirannya, kalakuannya, kaya kada orang bakawan tuan guru, kaya kada bakawan orang saleh, kada kaya bakawan lawan habaib. Nah, ini bahaya ini orang. Kenapa? Artinya cahaya yang ada pada orang saleh itu kada kawa menembus hatinya. Bakawan orang saleh aja macam itu, apalagi bakawan nang kada saleh. La yantafi bi mukhalatatis salihin, kadada maambil manfaat dengan bakawan orang saleh. Padahal sudah macam-macam perkataan para ulama, bakawan orang saleh itu menimbulkan rajin baibadah, menimbulkan takut kepada dosa. Itu sudah fitrahnya bakawan orang saleh. Ada ini kada. Yang keenam, tanda orang yang hatinya gelap gulita, la yabki bi dzikril ma'siyatil lati amilaha. Dia tidak menangis mengingat maksiat yang pernah dilakukannya. Nah, dahulu suah berbuat maksiat ini, suah berbuat maksiat itu, suah berbuat maksiat ini. Kaingatan, kada apa-apa. Nah, kadada pina menyesali, apalagi menangis. Nah, Padahal zikrul maksiat, mengingat maksiat itu merupakan sesuatu sebab yang paling segera membuat menangis bagi orang yang hatinya terang, hatinya lembut. Ingatakan dosa-dosa kita bahari itu. Adalah kita tetangis. Bila kada tetangis, berarti hati kita ada gangguan. Berarti hati kita ada masalah. Kalau kita bujur-bujur hati nang diterangi dengan cahaya iman, ingat dosa bahari, tatunduk kita menangis. Yang ketujuh, la yastahi bi mukhalafati sunnati wa kharqil muru'ah. Tidak merasa malu berbuat sesuatu yang bertentangan dengan sunnah dan merusak kehormatannya. Kada merasa malu. Nah. Sakampungan urang turunan menuntut ilmu ka langgar. Inya kada, ganal di rumah. Kalau pang supan kada. Nah. Urang ka langgaran, ganal di rumah. Kada pang asa supan, kadada jua. Nah. Urang batapihan, inya kujuk-kujuk basalawar handap. Kadada supan kadada, rakit di tangan. Kadada supan, ini parak magrib ari nah. Kadada ai supan. Berarti hati urang ini sudah kada kawa ditembus lagi dengan cahaya iman. Yang kedelapan, la yakhsaru bitarkit ta'ah, tidak merasa rugi meninggalkan taat. Nah, kada merasa rugi. Ada orang taat berbuat ibadah, inya kada gawi, kadada ai rasa rugi. Nah, kalau orang-orang beriman macam sahabat Nabi, para tabi'in, generasi-generasi pendahulu kita, kalau orang tuh kada sampat misalnya sembahyang berjamaah karena ada masalah apakah, kelalaiannya, kada sampat tuntung ke masjid, orang sudah bubar berjamaah, mati-matiannya menangis, menyasa rugi karena kada sampat berbuat taat ini. Nah, itu tanda orang hati yang terang. Kehilangan kesempatan berbuat taat itu kerugian yang besar. Bila kita kada merasa rugi, nah itu ada masalah. Hati kita ini ada kegelapannya. Yang kesembilan, la yajidu halawatat ta'at. Dia kada merasakan manisnya taat. Nyata ai baibadah kadada asa nyamannya. Baibadah tu kadada nikmatnya. Orang nang gelap hati itu jelas sudah ibadahnya kada nyaman. Nangapa haja handak lakas tuntung. Membaca Yasin handak lakas tuntung. Membaca Quran apa handak lakas tuntung. Umpat pengajian handak lakas tuntung. Kada nyaman. La yajidu halawatat ta'ah, dia kada menemui manisnya taat. Padahal taat itu mustinya manis, mustinya nikmat bagi orang nang hatinya terang. Yang ke-10, la yahtammu bima asabal muslimin minal bala wal mihan, dia tidak prihatin terhadap bala musibah yang menimpa kaum muslimin. Orang kana musibah, inya biasa-biasa, cuek. Orang kana bala, padahal mestinya begitu kita mendengar ada orang Islam kana bala, minimal kita mendoakan bahwa dia dapat keringanan, dapat kemudahan, ketabahan dari Allah. Itu paling kada itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, berapa macam di antara 10 tadi nang ada pada diri kita? Bila komplit berarti buta hati ngarannya. Bila kesepuluhnya nitu ada. Nah, jadi petunjuk para ulama, petunjuk daripada para ulama sesuai dengan apa yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara mengobati hati yang seperti tadi, cara mengobati kelakuan akhlak seperti 10 tadi hanya ada dua macam obatnya. Pertama, tobat kepada Allah. Yang kedua, banyak zikir. Tobat itu membersihkan. Membersih itu tobat. Mahimpalas tu tobat. Nah, zikir itu mencilangi, mengkilatkan. Apa tadi ujar Nabi, "Likulli syai'in masqalah wa masqalatul qulub zikrullah." Tiap-tiap sesuatu itu ada pengkilatnya, ada barasuknya. Wa masqalatul qulub, pengkilat hati, zikrullah. Itu obatnya. Jadi bila 10 perkara itu ada pada diri kita, kita handak selamat, kita handak baik, tobat kepada Allah, banyaki zikir. Nah, maka dengan demikian hati nang tadinya berkarat, hati tadinya yang gelap akan menjadi terang dan mengkilat. Nah, itulah salah satu bagian yang dimaksud daripada hikmah yang ke-13 ini, kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atih. Itu pasal yang pertama dalam hikmah yang ke-13. Dan selanjutnya lagi ada tiga pasal. Nah, ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.